Wih, satu truk Hino hijau putih teman-teman melaju dengan kecepatan tinggi. Wah, Hino box dari bawah kulkas berjalan ya teman-teman. Satu truk dari arah barat berangkat ke timur. Ini ada tiga Fiat Arandeku, satu GTR. Melaju dengan kecepatan tinggi kosong teman-teman, tidak bawa apa-apa ya teman-teman. Kita cekat-cekat lagi lalu lintas dari arah barat yang membawa motor baru Yamaha, Honda dan lain-lainnya teman-teman. Sampai saat ini tidak ada yang melintas. Tadi pagi banyak yang sempat direkam teman-teman. Hanya satu truk dam Hino 500 kosong ya, melaju dengan kecepatan tinggi. Kita tunggu lagi dari arah barat. Ada ini dam lokal Isuzu Elf teman-teman, Isuzu Elf merah putih ya teman-teman, Isuzu Elf merah putih. Di belakangnya adalah Hino 500, ada pemotor tidak menggunakan helm depan dan belakang. Hino 500 hijau teman-teman. Yang di belakang adalah UD Quester teman-teman, UD Quester trailer teman-teman, UD Quester warna hijau. Diselip sama Hino teman-teman, diselip sama Hino, dipepet, iya kena dia, kena. Di belakangnya lagi ini ada Hino putih teman-teman, Thermo King teman-teman. Kulkas berjalan teman-teman, kulkas berjalan dari halo